Helo. Sylw pawb yn Gyda. Gobeithio bod chi gyd wedi joio'r bwyd a wedi cael tom o'r rhan os ydych chi'n moyn. Mae still bwyd ar ôl, so fel chi'n gweld yn mynd i'r rhan os ydych chi'n jyst yn dod yn hefyd i den. Diolch yn fawr iawn i chi gyd yn bod yma hefyd. Bydden ni fi hunan yn bendant a y Llysgenhadon sydd ar ôl yn ei lenni. Fi'n gen i jyst gweud y gyntaf, faint mor ddiolchgar i ni o y gwaith caled mae Betsan wedi wneud o trefnu y Cyflwynwyr. Fel ydych chi gyd eisiau fod yn gwybod, mae Betsan mas gyda Ifor yn Sbaen yn y foment, a ni gyd yn dymuno gwaethad buan iawn i Ifor. Fel tyma bach o fel deyrnged i Betsan yn gwaith caled, ni wedi penderfynu rhoi i ffroc i lan ar y llwyfan fan hyn heddi, fel bod chi gyd yn gweld yn ystod y dydd. A byddwch chi gyd yn falch iawn o clywed, mae dim fi sy'n arwain i chi trwy'r Sioe Ffasiwn. Sa'n dweud bod ni'n sy'n big fi'n trwy ffasiwn, fel nhw'n gweud, ond y dwy enw cyntaf da chi'n ddefnyddio i gyd oedd y dwy fenyw ffasiynol iawn hyn sy'n sefyll i ôl i'r llwyfan fan. So, hoffwn ni croesawu a trosglwyddo yr awennau i Mrs Elonwy Phillips, morwyn y sir 1978 a Brenhines y sir 1979 a i Mrs Meinir Howells, dirprwy y sir 2006 a Brenhines y sir 2009. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, Siôn, maen nhw gyd yn gweithio mas yn oedran i nawr, yn dyn. Mae'r olygfa o'r fan hyn yn hyfryd. Cymhawn arbennig ac mae'n deyrnged yn tydi Betsan bod chi wedi ymateb i'w chais sydd wedi dod tydi'r. A llestr gyda fi o enwau pawb a dwi'n edrych rhwng y dwi'n meddwl ni. Beth oedd enw hi enw morwynol hi a sefyll yn as pwy yw pwy a pa flwyddyn prioch chi yn Frenhines neu'n Forwyn. Mae nifer o'r dillad yn y cefn. Dyn ni'n gobeithio bod ni ddim yn mynd i fynd i gloi, bod ni'n eisiau rhan amser iddyn nhw i newid. Ond mae dyn nhw'n bechgyn yn y cefn, yn helpu nhw. Os ydych chi'n modelu am y 60au, bydd eisiau ddim hwnnw nawr i fynd i newid trwy bod ni gyda y rhai cyntaf. Fe fi oedd y Frenhines gyntaf yn y blwyddyn 1949 a Frenhines gyntaf oedd Eira Lloyd o Glwb Cymru ac fe oedd hi'n gwisgo ffroc net gwyn dros taffeter. A'i morynion fi oedd Margaret Davies Candeilo, Hefina Griffiths Cwtendri, Monica James Henry Gwyn, Morfydd Davies Candeilo, Mira Jones Frigaman, Molly Wilkes yn Hishner, Morfydd Phillips, Llanelli a Stella Davies Llanfynnu. Oedd ei ffrogiau nhw yn lliw aur a brons, autumn shades, o'n nhw'n galw nhw. Oedd dans yr ali ar fferm Brywgan y flwyddyn ni, mae'n debyg. A'i gen mewn i'r ali, oedd rhaid i chi dalu hanner cwro. A mae lot o chi ddim yn gwybod faint yw hanner cwro. 12 kilog a hanner. Ond os o'ch chi eisiau mynd i'r dawns, oedd rhaid i dalu 5 swllt. 5 kilog a hugen yn arian penni. 1950 y Frenhines o Cyflwynwyr o Gacen Dewi. A'r morydnion oedd Mafanwy Williams Cwtendri, Gyda Davies Llanfynnu, Ellie Jones Brecfa, Molly Thomason Peder, Olwen Jones Fellingwm, Eileen Jones Fellingwm, May Davies Llanwylio ac Ezri Rhys o Llanllwyn. Ni'n symud mlaen
yn 1951, Beryl Lewis o glwb Trellechan District, mae'n dweud fyny, oedd y Brenhines, ac oedd hi silver brocade with a crimson cloak. Oedd y Myrinion, oedd pedwar ohonyn nhw'n gwisgo meli, a pedwar nhw yn gwisgo gwyrdd, with white cornflowers and poppies in their hair. Ar wyth oedd Margaret Richards Sullivan, Ewy Thomas yn y bont, Maes Jones Penre, Mabeda Rhys Evans Merthyr, Nesta Bowen San Pedr, Anne Llywelyn Cwmaman, Gwenda Richards San Pedr, a May Davies Llanwylio. Un o'r troion diwethaf wnaethon ni wneud sioe fel hyn oedd ffrog Beryl Lewis mewn bocs ac oedd hi'n edrych yn hyfryd fel se yn dal yn newid. 1953, Nora Phillips Llanboedi yn Frenhines, white brocade with a green velvet. Ac fe nath Nora Phillips, Nora Heseltine, fel i ni'n nabod i heddi, fe nath i liwio'r ffrog yn goch mwyn iddi gael ei gwisgo i achlasuron a benni wedi hyn. Yn Morwynion yn 1953, oedd Nancy Davies am Cynnog, Brenda Richards Llanelli, Betty Jones Myrddin, June Davies am Cynnog, Ray Davies Pwrt-Henry, a Mary Bowen San Pedr. Ac o'n nhw'n gwisgo glas, net glas dros Africa. Erbyn 1954 oedd Mary Bowen San Pedr yn Frenhines, white brocade with a scarlet cloak oedd gyda hi. I Borynion hi oedd Margaret Williams Llanelli, Hilary Basher Llanwylio, Olive Thomas Llandeilo, John Jones Hillicum, Edna Jones Myrddin a Glenys Morgan Llandyfri. Oedd tair yn nhw'n gwisgo rhyw glas gwyrdd tiwl a tair arall mewn ffrogau tiwl o air. A dyma'r blwyddyn gath blwydd lyfr cyntaf y sir i gyhoeddi. 1950, Brenda Richards Llanelli yn Frenhines, a Hazel Simpkins Pontarddulais, Meiros Jones San Clair, Nesta Bowen San Pedr, John Jones Philcum, Alma Thomas Llangador, a Gillian Davies Llandeilo yn Fyrinion, ac o'n nhw'n gwisgo ffrogiau glas gole wedi wneud o leis. 1956, Kathleen Harris Llandeilo, oedd hon yn ffrog arian, chantilly lace, with a matching bolero. Morynion Eirys Morgan, Hendy Gwyn, Rowena Howells Llanboedi, Nan Jones Llanarog, Elaine Davies Llandyfri, Phyllis James Golden Grove, a Nesta Hughes Llanwylio. A oedd y ffrogau yn ymbrifio, oedd rhai yn liw lemon, rhai yn las gole, a rhai yn dysgu pink, ac eto yn defnyddio'r chantilly lace. Ac wrth gwrs, ni'n cofio am Eirys Morgan Hendy Gwyn yn ennill y teitl National Dairy Queen o Great Britain ac yn dod â clod i môr. Yn symud i 1957, Myrtle Roberts Llandarog yn Frenhines, a oedd white dress of witchcraft lace i'r rhaid o'ch chi sy'n deall deunydd. Ac y Morynion oedd Winnie Evans Llanwylio, Winnie James, fel i ni'n nabod ni, gewch chi bod mwy yn nes yma, Mary Phillips Llanboedi, Jane Evans Llanwylio, Elizabeth Williams Capeldewi, Tomwen Williams Llangadog, a Marian Richards Llanelli, ac oedd nhw yn gwisgo rhai o'n yn y ffrogau glas, a rhai nhw yn ffrogau lemon. A dyma'r rali gyntaf i gael i chynnal yn y mart yn Nghaerfyrddin. 1958, Mary Davies Llanwylio, Mary Davies Carenlyn, fel i ni'n nabod i yn Frenhines, a Morynion oedd Odwena James Stephen Coffey, Gwenfydd Jones Capelio, Eirys
Morgan, Hwyd Gwyn, Jane Hopkins, Pontarddulais, Medwyn Scofield, yn y bont, oedd hi wedi bod yn gweithio yn swyddfa'r sir ar un adeg. Oedd y ffrogau gyd yn peth, ond pob un yn wahanol yn wir, yn wyrdd ac yn lemwn, yn las ac yn gof ac yn las olau. Ac mae'n debyg bod y Dwenna wedi colli siwrt gymaint o bwysau erbyn diwrnod y rali, bydd rhaid i rhywun wynio'n mewn yn ei ffroc diwrnod y rali, ac oedd y ffroc lower i golwyn i'r diwrnod hwnnw. Sa'n cael y broblem. 1959, Prif James Anthony yn Frenhines, i ffrogi o Nottingham-lys, a'r ffrogyn yn ei coch, a'r morwynion yn Margaret Richard St Ishmael, Joan Roberts, Hendy Gwyn, edrych i gyfeiriad Joan, Pamela Daniel Llandarog, Betsan John St Clair, Mary James St Peder, ac Anne Williams Dyffryn Coffey. Fi'n credu bod ffrog Mary James gyda ni i'w dangos I chi nawr fi'n credu. Oedd tair o'n nhw mewn glas tywyll a tair o'n nhw mewn ffrogiau coch. A mae'r nodiadau'n gweud with very large picture house a y ffrogiau wedi dod o Belmont yn Abertawe. Dyma'r un goch, ac i ddod mae'n 1959 oedd y blwyddyn. I have never in all my travels seen so much glamour and beauty in one place at the same time. Iawn, bydd eich trwy'n ni symud I mlaen I ddegawd ar. So cyn bod ni'n dechrau ar y 60au, a nid o bobl sy'n modelu yn y 70au I fynd I newid. Os ydych chi'n modelu ffrogiau'r 70au, fynd I fel tro. With a red cloak. Gorynion o Gyda Davies Llantybiau, Lynn Davies Dyffryn Tywi, Olwen Davies Llandailo, Siôn Jones Dyffryn Coffey, Eirin Thomas Ancynog, a Betty Williams Dyffryn Coffey. Dwi'n credu byddwch chi'n gweld ffrog Betty cyn hir. Ond nhw gyd o wahanol yw'r yn ballerina. Oeddi'r ffrog o gyda Betty Williams yn... Na, byddwch chi'n gweld yn gyda ar ddiwedd y degawd. 1961, y Frenhines oedd ei un Thomas Ancynog, Eirin Perkins, fel ei un iawn wedi nawr, a'r morynion Betty Clement Pontarddulais, Frances Evans St Clair, Rosemary Harris Capeliwan, y Falwn Morgan St Peder,
Elizabeth Thomas Sinclair a Jean Wilson Lady Gwyn, ac oedd eu lliwiau nhw pêl tangerine brocade. 1962, Anne Saunders Llandeilion Frenhines, a morwynion oedd Carol Edwards y Bryn Tywi, Derek Thomas Llantwni, Enid Phillips Llanelli, Dilys Jones Killicombe, Barbara Harris Llanwynio a Betty Thomas Sancynog. Erbyn y flwyddyn dilynol 1963 oedd Betty Thomas yn Frenhines o Sancynog a morwynion oedd Gloria Hicks Llanfrier, Mair Davies Sancynog, Audrey Davies Llandarog, Emily Phillips Llanboedi, Marian Reynolds yn Digwyn, a Mary Thomas Sinclair, identical blue satin dresses. 1954, Audrey Davies Llandarog, a gorwynion Eluned Williams Llandarog, o'n i'n meddwl bod efo'r byd yn dod. Achos mae Llandarog yn dod tu ôl i meddwl. Eidwen Davies, Dyffryn Coffi, Betty Payne Cwrtendri, Lily Davies Pencader, Janet Hughes Sancynog, a Mair Williams Llanwynio. Oedd Peter mewn melyn, ac oedd Eidwen ac un arall mewn gwyrdd. A dyna y diwrnod yn nhw'n gyflwyno Mesyan o'n Howell fel y trefnydd oedd yn mynd i ddechrau i gwaith yn fuan wedyn ni. 1965, Janet Hughes Sancynog, y gawn o gwaed silk. A morwynion Gwen Bolton Dyffryn Coffi, Mai Lewis Sancynog, Nobela Davies Llandarog, Anne Davies Llanwynio, Mair Evans Llanthwni, a Janet Griffiths Llandybier. Rwy'n chi'n gweld rhai o'r llockeir i hir. Gwahanol liwiau ond yn tydu gyda ni sy'n cael un o'r rhai sy'n cael ei arfandro o sedi yn ddiw pink. Erbyn hyn, oedd y Ffederasiwn yn 19 mlwydd oed, ac fe barod trwy'n cacen ar gyfer yr achlysur, ac fe gafodd y Frenhines a Sir Elizabeth Phillips o braint o dorri'r cacen oedd yn pwyso 65 pwys. The message was received by Miss Fiona Howell in her first rally as county organiser. And the message read like this: hope you have fine weather. Enjoying myself in Australia, from here with Richards to Nessie. Needless to say, it's port. In our place, Eidwen Davies, Dyffryn Coffi, Eidwen Morgan, Wenny, Aberdeen, and Frenhines, Frog Llynhiden, o Lewis Abertawe, Clogyn Hoff. Y morwynion o Dan Jones Cwman, Bethan Harris Llanwynio, Elizabeth Brinston San Peder, a Mair Jones Dyffryn Coffi, Audrey Price Llandyfri, a Anne Phillips, Lady Gwyn. Mae'n nodyn gweud the main escorts wore traditional rally day white coats with a button on. Ond mae'n edrych yn rally yn 3 swrt. Un swrt y chwech os o'ch chi'n blentyn. A oedd y dawns y rally yn y drill hall a grŵp o melanods yn chwarae. Oedd rhaid i dagu 7 a 6 i fynd o'n i'r dawns. Ac fel arfer, oedd y rally yn gwneud headlines yn y papur, ond y flwyddyn yma digwyddodd e ddim achos oedd yr aelod senedol wedi mynd gan George wedi marw a dyna a'r penawdau yn lle yn y rally am un flwyddyn. 1967, Sheila James Phillips yn Frenhines, Mair Lewis Dyffryn Coffi, Martin James Gwernogle, Gwyneth Diolch yn Warthni, Mair Thomas Llanboedi, Linda Davies Sancynog, a Karen Jyn San Peder yn gorwylion. A oedd rhain yn gwisgo hetiau bach pillbox o hetiau. Dyma rai o'r ffrogiau dwi wedi cyfeirio atyn. Fi nath
Llanelli, Baron James Canterbury, Lona Lloyd Canterbury a Fiona Williams Dyffryn Cothi yn fawrwnion. 1969, Dathlu Davies Dyffryn Cothi yn Frenhines, o dathlu a'i mam wedi wneud y ffrog a'r cnogyn ar gyfer y achlysur. Ymrwynion, Mary James Abernant, Hazel Morgan Llandyfan, dwi'n mynd hwnna ddim yn gwybod, wedi chi sy'n dweud, Mr John James yn dod i yn gwybod Hazel Morgan Llandyfan. Mae Phillips yn hynny, Anne Griffiths Pandeiro, Jory Evans, Sam Clare a Janet Wilson, Lady Gwyn. Rhai o'r ffrogiau yn gwyn ac yn binc, ac erbyn hyn oedd yr esgwrt sydd wedi cael gwared y cotiau gwyn a'n chwngwisgo tysau gwyn a teis yn adro, ac oedd y rali erbyn hyn mor yn parc Caerfyrddin. Felly, ni'n tydi bod rhai o'r ffrogiau o'r cyfnod na nawr i gael ei arddangos.
Lloyd, Dyffryn Coffi, Ronald Thomas, Cadeirydd, Matt Vaughan, Llysgenhadon, Siôn, Sefyllfa, wedi dod o Howells yng Nghaerdydd. A oedd Ceinwen wedi mynd mlaen i ennill ar ddosod blodau y National hefyd yna gan bod hi yn arbenigo. Linda wedi teithio o Ynys Môn. Oedd y trogiau yn fawrwnion o liw, Christ ac hetiau gwyn gyda nhw. A ddyna ni nôl yn y masg eto yn erbyn hyn. 1974, Gwenys Rhain yn Dyffryn Coffi Frenhines. Dennis yn ddeudori yn gwynio ac oedd hi wedi ennill ar lefel cenedlaethol amwynio. Ar fawrwnion oedd Stella Jones Capelwan, Elina James Cindy Gwyn, Gwyneth Lewis Coman, Susan Fletcher Llandyfeir, Fiona Allen Henry Gwyn a Marianne Williams Llandyfeir. 1975, Gwyneth Lewis Coman yn Frenhines. Ar fawrwnion mewn ffrogiau gwyrdd a hufen wedi dod o'r Lysgenhadon yn Sioned. Oedd Berwyn Williams Llandyfan. Olwen Davies Llysgenhadon, Susan Jones Phillips, Elonwy Morgan Gwynwyr, Deinon Rhys Llanelli a Siôn Edwards o Abermawr. Susan Jones Phillips yn Frenhines. Y fawrwnion Alison Cole Henry Gwyn. Elonwy Hughes Llandyfeir. Elonwy Jones Llandyfeir. Meinir Evans yn Cynnor. Meinir Jones Llandyfeir, Frances Morgan Llandyfeir, Isabel Davies Llandyfeir a Tyleri Thomas o Gwyn Llandyfeir. A dros rhain ffrogiau o liw nhw a dyma eled yn modern dros Tedi.
Peter Jones yn Sioned. Fe gostwn nhw 49 penter i ni yn 1978. Ac o'n i'n meddwl bod nhw'n bach yn bryd. Y flwyddyn ganlynol fe gesig am llyfr o fod yn frenhines. A gofynnodd oedd yn ysbrydges os oedd Doreen Davies yn coffi, Eilys Jones Llangeler yn gweithio yn y swyddfa, Madeleine Jones Llangeler, Gwyneth Lewis van Dybri, Gillian Morgan yn Dybri. Mae Fiona wedi cael Fiona gan bod ni'n perthyn i Sion Ffroci. Mae stori trwy'r ffroci oedd y ffroci'n gwylio wedi dod o BJ, a os o'n eisiau ffroc sy'n difen, o eisiau dros am credu. So benderfynnes i bod fi ddim yn mynd, wel, a oedd i lot o ffrind, a mi ddim eisiau lot o ffrind. So mae'n dweud gyda fi i Abertawe i brynu ffroc. Gyda defnyddon ni yn y siop gyda, os o'n nhw'n meddwl bod nhw'n priodi, o'n i'n cael yr alterations am ddim. So mae'n ddim yn mynd yn i'r siop, oedd e'r os yn penderfynu bod fi'n priodi mewn 5 wythnos. Reit, so gafod y siop, ac yn arbennig y siop yn dod at Fiona a'r rhaid. So wedys i o Deilios, so wedi tîg y ffynwn y cael yn a wi wedi wedodd Deilios yn gofyn i ti, I think she's going to have fresh flowers in her hair. Oedd yn amser ysgrifennu yn Cyflwynwyr a Phillips. Nawr, mae eisiau i rhai sy'n modelu yn iawn. Nawr, i fynd i'r geiriau, os ydych chi'n modelu yn y dawdeg. Bydd 1980, y frenhines, a chi'n mynd gael sŵn drwg, sy'n yn rhys drwg Llanarw. Y marwynion Carol Evans, y Prif Tywi, James Sioned Gwyn, Erin Harris, Llandeilo, Jane Humphreys, Llandeilo, a Heilwen Rhys, Llysgenhadon, a Terry Owen, Ffynol. A na'r ffrociau, James Fan ar y ffroc, a pob un wisgo wasgod wedi wneud o felfed, i'r bydnefi, o bwyd Fi'n siŵr bod antiferiad yn gyfalu amdano nhw wrth i ddillad yn cael disgawnt yn BJ ac yn mynd a holl ferched i brynu ffrociau yna. 1981, oedd Elonwy Davies Sam Pedr yn frenhines. Ac Derek Griffiths Llandaro. A Phil Williams yn y cwm. Nerys Davies a Pedr, Ann Rees a Richmond, Cadeirydd Roberts a Dyfan. Fi'n awyrthau, Eilys Jones yn Elfed yn Frenhines, a'r gwylwynion Margaret Davies a Dyfan, Ann Evans gan Arthne, Mae Williams gan Gado, Carol Morgan yn Dybri, Gyda Evans yn Elfed a Wendy Evans yn Elfed. Y ffrociau'n las, ffroc y forwyn yn ei bod yn y ffrociau gwrwynion yn las ac wedi dod o'n andysil, so bod y thebyg o Daphne Jones yn ei meddwl. Elizabeth James, Santer, and Regines. Elizabeth, bod ti wedi dylunio i gwneud i hynna?
Helen Thomas am Pedr, Betsan Charles Potentry, a Helen Thomas Potentry. O, ffrociau dwi'n lan I gamprynt yn hyn. Mae'n syndod fel mae Trishan fel negeithio. 1994, Carol Evans, dwi'n tywi yn Brenhines. Yn ysgrifennu i gyffrodd Dina, Carol? Ymyrynion a ddeira Price Cwman. Carol Jets van Deilo. Elonwy Bowen, Lady Gwyn. Fiona Jones, Pwthenry. Betsan Davies, Santer. Ac Alison Thomas, Llanelli. Carol yn unig gyffrodd. Lysgenhades, a mathau o mab I fod yn dyrprwy Lysgenhades. Un awethau, Delys Griffiths, Llagaro. Yn Brynhines, Adelaide, un o'r Borynion, Gyda Phillips, Llagaro. Marty Rowlands, Llangefan. Gyda Howells, Gwyn, ac Eileen Evans, Llantwni. Eileen Richards Coffi yn Brenhines. A'i morwynion hi o Gyda San Pedr, Marian Griffiths San Pedr, Sioe Coffi, Neuadd Thomas, Llangaro, Sharon Reynolds, Edishfeld, a Evans, Cwman. Oedd yr esgyrd y dynod hyn yn gwisgo siacedi lliw golau, lliw tywyll a coleg I gwein gyda nhw. 1997 yn Brenhines Betsan Davies, San Pedr, Sgofrog o'r Lysgenhades. Ymyrynion Neuadd Bronwydd, Tina Stone, San Pedr, Sandra Davies, Cyflwynwyr, Betsan Evans, Tywi, Brenda Hancock, San Pedr, a Karen Evans, Sio'n. Roedd yn aelod weithgar a thriw I wydiad, ac wrth
gwrs hefyd chwarae undeb drwy cynrydd yn peth yn ei amser. Phillips on Clare, Fiona Oedd heibren yn erys y trwy'n wedi creu ffrociau ac roedd yn mywyddion mewn rhyw tyrgwaith ffrociau satin. Fiona yn Miss Wales. Fe fi o'r dwy o'r sir yn Miss Wales, a Fiona yn un ohonyn nhw. Ac wrth gwrs, fe gyfeiris i nôl at Finny Evans canlunio yn forwyn Mae'n cofio pwy blwyddyn, nes i gyfeirio nôl ond nôl ac wrth gwrs, Winnie Evans canlunio, Winnie James o Grynydd Gefnni. Oedd bod Betsan Jones San Pedr yn Miss Royal Welsh. Oedd wedi dewis i gyfryddio i sir gyfyrddin ac yna yn ei wnawn i ennill y teitl yn benedictol. Dwi wedi cadw'n chi lan yn 1989, nawr dwi'n pasio i'r proffesiynol. Dwi'n sicrhau a sgriftiau sydd rwy'n sydd yn gyfarwydd o flaen pobl. Felly, eich trwy'n sgrifio'r gweddill, dyma Meinir Howells. Iawn, diolch yn fawr iawn Elonwy, a mae'n hadwedd i mor hwylus trwy'r rhan gyntaf. Waw, awn le, fe. Chod, fel y holl ffrociau fe dros y degawdau. Mae wir yn lef yn diwedd yn amlwg i bawb. Fel chi'n mae'r ffasiwn wedi newid. A mae rhaid gweud, pan tres i'n ffroddi arno cyn dod, oedd Sioned yn edrych yn hirthyrau, hefyd bod y ffrog yn ofnadwy. Ond fe, mae'n dangos yn diwedd sy'n fath o yn newid dros yr amser. Ond wedi gweld ffrociau hardd iawn fan hyn yn hawlwe. A fi wedi joio, mae wir wedi bod yn dda i weld y holl ffrociau gwahanol. A wad y teg fel Elonwy modeli hefyd. Mae nhw'n newid yn gyflym i ddechrau, a mae nhw'n modeli yn dda iawn. A chi wedi cadw nhw'n dda iawn hefyd, achos sy'n golwg dda iawn i'n byd ac bynnag, ond mae rhaid i fi gweld hyn yma yn edrych yn dda. Roedd den, os wneith yr rhai sy'n modeli o ddwyddi ymlaen, so fi fynd i'r cefnod barod, a byddwn ni'n dechrau gyda'r 1990. So, y flwyddyn yma, fe gynhalwyd y rali gyntaf ar faes y sioe yn 1990. Ac erbyn hyn, wrth gwrs, mae yna norm yn rew i weld y rali ar faes y sioe yn 1990. Ond y flwyddyn honno y Lysgenhades, neu y brenhines, oedd Sandra Davies o Cadeirydd. A wel teg i Sandra, hi oedd y brenhines gyntaf o Cadeirydd. A mae gŵr eiros yn cofio'n iawn, oedd yn blino i fod yn dacsi iddi trwy gydol y blwyddyn yn mynd o le i le, oll gampfeydd. Mae'r teg i fod myri o tro yn ni. Ond oedd e wedi cael blef yn dilyn Sandra i'r ffigwr yna. Wrth gwrs, bellach, mae esill merch Sandra yn gweithio gyda ni yn Sir Gael. A diolch i chi am y holl waith wedi rhoi mewn. Yn ogystal â tîm, wrth gwrs, sy'n trefnu yn hawdd.
ac Llysgenhadon. So Sandra Davies Cyflwynwyr oedd Brenhines a wedyn Marian Thomas, Llysgenhadon, St Clair, Linda Thomas, Coman, Gillian Price Cynlelfed, Menna James o Hendy Gyda a Betsan Thomas o Lyfryn Coffi o'i Fiona. Atgofion yn siŵr i lawer. Sa'n gwybod na chi, ond beth sydd yn bwyd hefyd i gyd nid y gomdan. Brodgan gyda phawb yn dal an gyda hanesion a interhelent ein hamser i'r mudiad. Mae'n braf i gael pnawn i gael cyfle i hel atgofion, os ni'n gosod yn amlwg ein gwerthfawrogi. Nawr te, sy'n ymlaen i 1991, y Brenhines oedd Betsan Jones o Llysgenhadon, a wedyn Marian Rowlands oedd un o Brwynion, Anne-Marie Lewis o Sio'n, Caron Blakeman o Cymru, Elonwy San Arthur, Neuadd Davies San Moedi, a Sharon Jones o Bryntawi. Dwi'n gwybod camgymeriad yn bod uned, yma y ffrogem o Rwynion 1990. Ond gyda'r dros gant o ffrogem y cefn, mae'n job i gael y trefn ar y ar y teg, felly mae'n rili dda iawn bod yn dweud, ond dyna ni ffrog un o'r Brwynion yn dyna. Felly, yn 1991, dyna'r blwyddyn oedd Betsan Jones o Llysgenhadon fel o'n i'n dweud yn Brenhines, a hi oedd wedi creu gwisgoedd y Brwynion, a oedd wedi bod yn glyfar iawn ar y teg, ond mae'n dangos yn diwedd, sgiliau chi dysgu yn y mudiad yn wedi helpu chi wedyn dwi'n mam fel gyrfa, ac fe ath Betsan ymlaen, ac mae'n gweithio yn y maes hyd heddi gyda gweithdi yn Blue Street, a mae'n gweithio ar hyd y lle yn wlad hefyd yn creu gwisgoedd i wahanol gwmnïau, gan gynnwys M&S. Faint o chi sy'n siopa yn Massive Bags. A hi hefyd, Betsan, oedd Miss Roy Welsh yn 1989, felly tra'n gyfeithiadau nhw i hi. Nesaf, ni sôn ymlaen i 1992, lle fi Fiona James o Bryntawi yn Brenhines. A dyma ni'r ffrogau. Ni'n gweld Fiona yn gwrs mae'n gynghorydd erbyn hyn, ac mae'n cael ysgogion melys iawn hefyd, ac os sydd yr ail o'r sir, ac o glwb y Bryntawi i fynd yna i ennill Miss Wales Royal sy'n llagwyddiadau Fiona. Jones, Llysgenhadon, Neuadd Bronwydd, Bowen, Siôn, Ellen Not, Llysgenhadon, Anne Thomas Coman a Meinir Gwrthentri. Mae'n cofio sawl noson llawn hwyl asgwrig yn gynnwys swper transport yn y Hamilton Wine Bar a noson yr Ali. Beth oedd y stori go iawn yn noson honno, ddim yn siŵr falle giwr i fyny straen. Ond dath y criw mwynhau holl gyfleoedd i gymdeithasu yn gael gynnwys y peas ball wrth gwrs. Hwna oedd un o'r cyfwydyn, mae'n cael nid peas balls. Ceredigion, Trwy Fendro, a wedyn. A fe'n y criw dosgu gyfnoriad dros y blwyddyn, gan gynnwys wneud o sfeidd a raffel, a bod nhw dros 1,000 o bunnau y blwyddyn honno. A gathon nhw gwahoddiadau ni i fynd i sioiau a hyd y blwyddyn. Sefydliadau i 1993, cyhoeddwyd bod non-Bowen, bellach non-Not, oedd Brenhines y blwyddyn. Mewn dans, yn y gwenllwyn o sant, sawl i fan o'n chi sy'n cofio bod yn y gwenllwyn. Mae bach o wahanol i'r dyddiau hyn. Ydyn ni'n bod hon? Os ydyn nhw'n un o'r tŵp yn fwy. Ond fe ddod o'n blwyddyn ni oedd sgidiau yn Rwynion yn wyn. Ond ydyn nhw'n wyn yn diwedd y blwyddyn. Ond fe'n yn ddyn yn sy'n cael ei wneud yn ddefnydd. A felly, yn Rwynion y blwyddyn honno oedd ennill Williams yn ddaro. Yn ddaro, chi'n gwybod beth am hynny. Wedyn Angela Isaac, Angela Bronwydd oedd yn y bryd, ond Angela Isaac sy'n mynd nabod i fel, Sioed y sir. Siôn James, Phillips, Dora Blakeman, Gwrthentri, Janet Howells yn Dyfri, a Nicola Davies, Dyfri Torri. Byddwn nhw'n godi arian yn sir eto y blwyddyn honno, gan gynnal twmpath a disgwyl, fel yn gwybod yn ysgrifenedig. Sawl sy'n ymlaen i fyna.
dathlu pen-blwydd yn hanner cant blwydd. Y brenhines y blwyddyn honno oedd Helen Davies, neu Bowen, Sio'n Orthem, a'i mwynio'n oedd Eisteddfod Pen-blwydd, Wendy Jones Coman, Betsan Williams, Sioned, Lynwen Thomas, Capel Iwan, Jennifer James, Dyffryn Cothi a Eleri Williams Sioned. O gynlyniad i'r garag wylltir holl bwysig o gael y ffrogiau yn y ffordd ar y brenhines yn air, a modryb y brenhines yn Salma Evans fan Costello yn creu ffrogiau. A wedyn, slash y brenhines wedi cael ei chreu gan ffrind coleg Una Morgan Dyffryn Cothi. Mae Helen yn cofio yn glir cael ei chwbweld ar raglen Sioned Sylwyn y Radio Cymru, a holod Sylwyn iddi os mae gwobr harddwch o fod yn brenhines. Heb sylwedd na bwrpas, a teibodd Helen, geiriau Helen i fod yn bwrpas, yn sa'n cytuno dyn nhw. Wedodd Helen gan ddweud, wel, os ydych chi'n gweld yn gyngolwi, byddech chi'n gwybod yn iawn, mae'n nid cysylltiad harddwch o hyn o gwbl. Credu bod hi'n anheg iawn o hyn o hynny. Ond mae'n iawn, nid gwobr harddwch i'w bod yn Llysgenhades yn model i'w brenhines wrth gwrs, ond chi'n cael eich ysbwyd i wneud dros y blwyddyn a dros y sir. A sa'n gwybod faint ohonoch chi sy'n cofio y blwyddyn hon, ond oedd hi'n ddiwrnod brif a brindol iawn yn y rali. Sa'n ohonoch chi'n cofio y rali honno, a mae sawl i gyd yn bod ers yn hefyd. Rogiau hard iawn. Diolch yn fawr. A Lynwen Thomas o Capel Iwan oedd y brenhines. A fe gelon nhw'r ffrogiau o arbeth os dwi'n deall yn iawn. A mae'r arbeth wedi bod yn boblogaidd iawn ers hynny, so wedi dechrau nhw'r tren ffrogiau. A oedden ni'n cael morwyd â ni? Bach o delay, fel y deg yma, newid yn gyfrif iawn iawn cefn. Ond yn ymwneud y blwyddyn honno o Lynwen Thomas, Llandeilo, Carys Owen, Llander, Sian Thomas, Dyffryn Cothi, Meinir Davies, Capel Iwan, Edward Abernant a Delyn Thomas, Sioned. Mae yna lot o waith yn mynd mewn i'r ffrogiau hyn, nid oes e? Mae yna waith manwl iawn. A Amran wrth gwrs wedi bod yn modelu gynharach, brogi mam, a nawr yn modelu brogi hunan, chwarae teg, ar ôl y holl flynyddoedd yna deg o wedyn. Change dan yn ei wneud, achos ydych chi'n symud ymlaen at 1996. Y brenhines y blwyddyn honno oedd Lynwen Thomas o Llandeilo. A yn hyfryd i weld oedd ei mam yn gynharach wedi bod yn forwyn. Nes i weld y cynnyddeuthau yn gwneud yr un peth ac yn dyn yn dod yn trod ymlaen. A mae'n rhaid i dweud, dyma modd cyntaf i fynnech chi rali oedd y blwyddyn hon, a o'n i'n abod Anwen a'r teulu yn dal i ddad dau ac yn dyblu wrth gwrs yn gwneud siwrans yn i'r fan. A fi'n cofio'n hir y blwyddyn hon yn mynd i'r rali a gweld Anwen yn drog yn cael ei fforoni. A fi'n cael ei rhoi dyna oedd yr ysbrydoliaeth yn fyna hefyd yn ysmygu Anwen a'r gwrwynion i gyd yn edrych mor smart am fydd o. Dwlen i'n neud yna rhyw ddiwrnod. A mae'n braf yn dweud bod rhywun fyna yn gallu ysbrydoli chi, achos mae'n fudiad arbennig iawn. Ond mae rhagor dyn ni wedyn o ran y gwrwynion yn flwyddyn honno. Mae da ni Eleri Gyda o Llandaron, Alwena Roberts, Coman, Siôn, Llysgenhadon, Sandra Thomas, Dyffryn Cothi, Sian Thomas, Dyffryn Cothi, a Howells, Llysgenhadon. A dyma ni, eto, lot o waith yn ffrogiau yma.
i matio. Sydd yn rili gan Bowen? Ie. Symud ymlaen nawr i'r flwyddyn 1997. Bydd ni dwy war yn y lein tro hyn. Ann Thomas o Bowen yn Frenhines, a wedyn mrwynion oedd Elin Thomas y chwar o Bowen. Rhian Thomas, Capel Iwan, Anwen Evans, Sam Peder a Elin Jones Bowen. A chyfred to wedi bod yn siapan arbeth dwi'n mynd i deall. Y Frenhines i fod yn Llysgenhades, sef yn moderneidio rôl a gafodd y gynnig i basio, ac fe gyflwynir y Llysgenhades a'r dysgrifon yn mwy ffyr. Dyma hefyd blwyddyn arall o dywyd gwael ofnadw, ac felly fe benderfynodd pawb y bydde yn ddoeth a chi symud y seremoni coroni'r Frenhines mewn Llysgenhades. Sydd yn medali o 2010 o mlaen yn llun y cefn dydys, os gwelwch yn bod yn dda. Ac fe symud yn ymlaen de i'r millennium. Felly, y flwyddyn 2000. Frenhines, i'r Llysgenhades, falle, yn dweud, oedd Anwen Evans, Sam Peder, Catrin Jones, Sigurdsnell, Betsan Richard, Sandyria, Larry Thomas, Tywi, a Derek Jones, Sanswni, oedd i'r chwio. Trwy siarad Gyda, bod yn aniad i hynny wedyn. Achos y trwy siarad Gyda, fe rosodd yr criw yma ymlaen yn flwyddyn ychwanegol. A sa'n gwybod os yn
rhai yma chi'n cofio na'r flwyddyn ro'n i dechnoleg yn y rali. Bydd rhai ohono ni'n enjoyo ni beirniadu stoc, ond ni'n neud beirniadu stoc wrth llwyddio fideo. A hwnna'n rhywbeth bach eitha gwahanol o'r flwyddyn yma. Ni'n symud ymlaen nawr de. I'r flwyddyn 2002. Dyma ddigwyddodd ni trend bach newydd yn y dillad, sef y trouser suit am y tro cyntaf. A gwisgwyd y trouser suit cyntaf gan Lysgenhades Eleni Thomas y Brif Tywi. Mae'n prynu'r ffrogiau o Derbynus. A ni'n cael defnydd da o'r suits wedyn trwy gydol y flwyddyn. Ond dwi yn credu gyda nhw bach o ben tos o'n eich Prif Bol, o rhaid cael ffrogiau matcho i'r Prif Bol. Felly, mae'r flwyddyn honno o gyda ni Eleni Thomas o Brif Tywi yn Lysgenhades, Catrin George Llantwni wedyn, Ddigrwy, Alice James Llantwni, Meleri Jones Cwman a Gabriel Edwards Llandaro. Symud ymlaen i'r flwyddyn 2002. A ni'n gweld bod traddodiad trouser suit wedi parhau yn flwyddyn arall, gyda Catrin Jones yn Ishmaels yn penderfynu gwisgo trwser o siop broedel Castell Newydd. Ac wedyn y dyrchwyon, Llynos Jones Capel Iwan, Heiron Evans Llanon, Llynos Davies Llanelli, a Nicola Evans Abernat. A dyma ni. Y dyrchwyon. Dyrchwyon yn gwisgo sgert, a wedyn y Lysgenhades yn ddisel. A sy'n cofio'n iawn, dwi'n eisiau gwneud tipyn o'r top wedyn ar wahân trwy gydol y flwyddyn. Symud ymlaen i'r flwyddyn 2004 a y Lysgenhades oedd Anwen Edwards, Llandaro. Ti'n twel i nawr? Chyma swynt. Ac yna, fe oedd yna un aelod o Abernant, yn gwrs yn enw, felly os yna rhywun yn cofio pwy oedd y forwyn o Abernant yn flwyddyn honno, rwy'n gwybod i ni. Felly yna forwyn o Abernant, Heiron Evans o Lanon, Catrin Jones o Llandaro. Ti'n ti hon? A Gyda Williams o Llysgenhadon. A dyma ni ffroc dyrchwyon. A symud ymlaen nawr i 2005. Y Lysgenhades y flwyddyn honno, Christina King. A Julian, da iawn Christina. A Julian meddwl, yna Christina cyntaf i fynd sydd i fod yn Lysgenhades. A heb bod yn dydwyd, dwi'n meddwl falle Meinir. Christina King yn Lysgenhades. A wedyn, dyrchwyon oedd Helen Thomas Llysgenhadon, Undeg Williams Llysgenhadon, Llynos Diolch y Brif Tywi a Diane Mosi o Lanon. Mi rali y blwyddyn honno yn Mart Cyflwynwyr a oedd y seremoni yn Ring y Gwartheg. Oedd e'n diwedd digon rhyfedd y blwyddyn gyntaf, rai gweud, ond oedd pawb yn sych yn mewn i fewn yn ddigon o le eistedd a fe all bethau yn llwyddiannus iawn. Cododd y criw yma tipyn o arian dros y blwyddyn a cael lot o sbri yn hwnnw gilydd. Ydy ffroc Christina da chi? Ydy, mae'n dod yn problem. Os dwi'n cofio, ffroc wen ydy? A dyma ni ffroc
sefyll Llysgenhadon o'r Llysgenhades. Rhian Howells wedyn yn un o'r Prion, Paris Morgan, Cymru Elfed, Meinir Jones, Llysgenhadon a Elys Davies Llysgenhadon. Sawl stori mae'r ffrociau yma a oedd gas i gweld nhw ar ôl bob nos yma, sa'r Queen's. Ond llios, pan gwylwys sy'n sefyll yn eich i o'r Llysgenhades a wedi'n ei chwarae eglwys oedd un o'r gwylwion. Rhaid i weld y ddwy wag gyda'i gilydd. Yn glir. Mae da fi habit gwael bod yn hwyr i bob man, ond claim to fame yw Rhian Howells Sarnedd ysgol yn ei fi. Yn y blwyddyn yna, ni gyda'r gilydd fel grŵp Prion, a oedd Rhian ysgol yn hwyr i bob man, a fydd ysgol i'r habit drwg neu hi wedyn. So bai Rhian yw bod fi'n hwyr i bob man. Wedyn oedd Rhian, os ydych chi 10 munud yn hwyr, mae'n iawn. Sy'n ydych chi boeni. Mae ddim bod mwy na 10 munud yn hwyr. Ond fi hefyd cofio'r flwyddyn honno, ond i di penderfynu bod ni'n gwneud y gystadleuaeth seren wyb cyn bod fi'n cael yn ethol fel dirprwy. A o'n i'n efelychu Bonien, sa'n gwybod faint o'n beth cofio'r grŵp Bonien. Ar y pryd, o'n i'n cael peinto'n cyrffefyd fe'n yn ddi pan o'n i'n cystadlu mewn rhywbeth fel yna. So, plan oedd wrth gwrs, o canu Bonien a bod peinto yn corff yn ddi. A wedi cael yn ethol fel dirprwy Llysgenhades. Oedd yn bach o broblem oedd e. Ond oedd ymwneud oedd ffrind i fi'n byw yn Cyflwynwyr a fe wedodd hi, pan eich sydd dyr yn ôl i newid yn tîni, bydd ydy'n iawn. Felly awr o da fi o orffen canu i fynd i'r seremoni a nôl â ni i diolchi. Fel gyda'i sy'n bathro bod popeth yn wyn. Hyd yn oed y Howells. Ond oedd yn wyn nhw'n edrych sydd. Ond oedd ni lan ar gyfer y seremoni, felly popeth yn iawn. Symud ymlaen i flwyddyn 2007. A'r Cadeirydd, Llysgenhades oedd Rhian Howells, Sarnedd. A wedyn hefyd o bobl Iwan oedd Elin Jones a Bowen. A wedyn Fiona Jones o Llanfynydd a Ellen Evans o Sioned. Hwyr eto. Pan gafodd Rhian i ethol fel dirprwy Llysgenhades o blwyddyn cynt, oedd wedi cael wythnos i gofio os gath i ethol yn dirprwy Llysgenhades ar y nos Iau. Oedd hi'n dyweddio ar y nos Wener, a wedi weithio'n blwydd i'r nos Sadwrn, gweld i Sadwrn. Felly chi'n dychmygu eisiau traf i ddod i'r sy'n. Ond pan oedd i'r Llysgenhades, o'n i'n ymarth eto yn gyfyrdyn, a pan oedd i'r llwyron gyda'n gilydd, o'n i'n cerdded mewn o gefn y ring gwertheg, oedd popeth yn iawn yn saff a popeth yn fflat. Ond erbyn bod Rhian yn y Llysgenhades, o'n i'n penderfynu bod nhw'n fod cerdded lawr o dop yr eisteddle, trwy'r eisteddle, lawr dros y steps neu gyd, mewn i rhywun y gwertheg. Wel, dychmygwch wneud hynna, gyda pawb fredrych yno, ffrog wedyn a high heels. Oedd yn nynlle, ond war y teg, fe gyda'i dydd gwylod, oedd ei mam ffri edrych arni tan bod wedi cyrraedd y ring. Ond fe gyda'i oedd hi'n saff, a gofwylion hefyd yn y diwedd. Ond roedd tipyn o antur i gyrraedd efo'r rhai gweud. A Rhian wedyn yn ymlaen i fod yn Cadeirydd y Sir. Yn credu mae Elonwy Phillips oedd y cyntaf i wneud hynny, i fynd o fod yn Bronwydd i Cadeirydd y Sir. A hi oedd y ferch cyntaf i credu i fod yn Cadeirydd y Sir. A un peth arall, mae'n mam i bod efo'n gorau yn fwyaf rhagor eto. Ond wedi cynnal noson cawsau gwyn yn y White Hart yn
yn deilod yn honno. Dwi'n ei rhywbeth tebyg i heno, ond nes i cael y ffrociau yno, oedd yn bod yn haws i'w ddysio o'r ffrociau ar hyd yr oes. A oedd dan Pen Davies, oedd wedi siarad cwbl lot am wedi siarad, a wedyn oedd y CD gyda nhw wedyn yn dangos y fideo. Ond efo'n nhw'n cyrraedd yn noson, oedd Pen Davies wedi methu troi lan, a oedd y CD ddim yn gweithio. Ond fe gael yn noson caws a gwyn hyfryd iawn, a joio'r pawb. Symud ymlaen i 2008, a Llysgenhades y blwyddyn honno oedd Heyman Evans yn on. Mae un pan. Wedyn, y dyrprion Catrin Parry Williams yn y bot. Wade Collins, Rhian Roberts yn aro. Louise Jones, Cyman. A Angharad Thomas. Na, dwi'n wrong, dwi'n wrong, sorry. Catrin Williams yn y bot, Rhian Roberts yn aro. Mary Jenkins yn y bot. A Anwen Jones yn deilo. A nhw wedi bod yn siopa wedyn yn Llysgenhadon. Symud ymlaen i 2009. Ac fe sydd wedi ffodus i bod yn Llysgenhades yn y blwyddyn honno. Mae'n fan dwi'n hedrych. Wedyn, y dyrprion y blwyddyn honno oedd Carys Thomas Mishmels, Elin Thomas Lysgenhadon, Louise Jones Cyman, a Angharad Thomas Tony. Nawr, fe gyda ni bach yn llefydd yn hon. Fe gyda ni yn ethol yn y White Hart, 22 diwrnod cyn yr ali. A fe gyda ni yn noson honno bod ni'n siopa y diwrnod cyfynol a bod ni'n trial cael crocau mor gloi ni'n gallu. Oedd dim un siop o moyn gweld ni, achos o'n gweld bod ni'n fynd i'r dola. Ond war teg Glenys Raymond, a fi yn ddiolchgar fi hwn dydi hyd heddi. Fe nath i greu 5 ffroc mewn 20 diwrnod. O'n i'n ddiolchgar iawn i Glenys Raymond, so chwarae teg o'n nhw'n gyd yn edrych yn spot o'n ydau. A mwyn par am weddol ar chwarae teg i fi, cos oedd wedi lot o ffys. Ond mi yn cofio'r blwyddyn honno oedd cysylltiad tynnu raff wastod just cyn y seremoni. A Elin a Finne yn cystadlu yn tynnu'r raff. 5 munud cyn y seremoni, o'n i dal yn tynnu raff yn erbyn i gilydd bod yn digwydd. Felly, mynd yn go gyflym i newid, cyrraedd lawr wedyn i'r seremoni a cofio bod ni heb tynnu'r tap off yn dwylo ni o fe. So bob tro ni'n ysgwyd llawr yn nhw'n gyfrwyn y panau, ond nhw'n gyd yn dweud, beth yw hwnna? Ond fe ddylwn ni swyddi. Fe gyda ni blwyddyn arbennig drwy'n i bob eiliad, fe gynnal cymanfa fodern yng Nghaer Isa, a fe gasgol ni dros 5,000 o bunnau i'r sir. 2010, os dwi'n bod fi'n ymlaen de, os neu caws o 2010 ymlaen, fynd pwysau'r ôl, ie. O 2020 de, ymlaen, os ewch chi Siôn y llwyfan sôn hwnna. 2010, o'n i'n gweld erbyn hyn o pethau yn dal nôl, o'n i'n nôl yn y sioe yn maes y sioe yn Antyci, a Fiona Jones yn Llysgenhadon yn Llysgenhades, Merin Davies yn Llwni, yn un o'r dyrprion, Betsan Griffiths yn Bryn Coffi, Richard Hughes yn Gadog, a Louisa Stanleyford. Hwyl am arfer! A dyma ni gyda'r ffrociau dyrprion. Gall y ffrociau yma wedi wneud sy'n hasad o'r lemyn. Fe gyda nhw'n casglu arian trwy gydol y flwyddyn hefyd, a wnaethon nhw gynnal dawns ar fferm dan capel a chasglu tipyn o arian yn effeithio i'r sir. A ni'n dymuno'n dda hefyd i Fiona sydd yn ysbyty ar hyn o bryd, gwelladu ar Fiona.
a Gyda. Byddwn ni gael y Llysgenhades gyntaf o glwb Pen-y-bont. Sef Captain Parry Williams. Ac yna, dyma ni edrych prior. Ac un arall o Pen-y-bont, Gwawr Lewis. Nethon nhw hefyd cynnal sawl digwyddiad yn ystod y flwyddyn. Brasys ceffylau i gasglu ar y sir a fe fuon nhw yn sawl sioe hefyd yn gynnwys sioe San Clair, sydd yn lwcus iawn i ddod nhw'n ceffyl a hart. Fe nhw'n joio. 2012, Louise Jones o Bowen oedd y Frenhines. A wedyn ydy'r prion Paris Evans a Bernant, Meinir Jones yn Arthur, Catrin Davies Llysgenhadon, a Brif James Pen-y-bont. Gaethon nhw tipyn o sbri ar diwrnod yr ardd yn crociau fi yn deall, achos torrodd zip from Prif, munudau cyn y seremoni. Felly cyrraedd y swyddfa nath i mewn safety pins. Lwcus am safety pins ydyn ni. Ond fe grenholio mynd hefyd sawl peth yn ystod y flwyddyn gan gynnwys charity swim. Nofio gan gwisgo lan fel cymeriadau stori geni ac eto i gasglu arian da gyda'r y sir. 2013, Betsan Griffiths o glwb Dyffryn Coffee oedd y Lysgenhades. A'i dylchrion ni wedyn oedd Ellis Jones yn Arthur, Alice John o Gyda Daf, Tinos Thomas o Sefyllnedd a Rhian Davies Llan yn Prif. A dyma ni. From Betsan. Ac eto Sash Derynoldo. Diolch yn fawr am ti. Lysgenhades a Dylchrion i Lysgenhadon a Dylchrion. A'r flwyddyn hon oedd y tro cyntaf i weld Lysgenhades a Llysgenhad yn cael y cyfle. A dwi'n meddwl bod Sir Gael yn sicr wedi torri Sir Newydd o fyna. Felly, Llysgenhad cyntaf y sir oedd Ben Jones o glwb Llysgenhadon. A wedyn, Lysgenhades yn y fformat newydd, yr gyntaf yn y fformat newydd, Mary Davies yn Prif. A'r Dylchrion y flwyddyn hon wedyn oedd Maren Thomas yn Llysgenhadon a Matthew Tywi. Ac eto, oedd Elonwy sôn gynharach bod Carol Gwennan a Matthew wedi cael y grŵp yma dros y blynyddoedd. Felly, hyfryd i weld Sioe fi'n teulu cael tro.
dyla'n dal yn mynd o'n sewt. Just. Lysgenhades oedd Fiona o Lysgenhades, a'r Lysgenhades oedd wedi mono Harry Evans, a'r Fiona wedyn Fion Gwan Davies o Gadog a Harris Thomas o Bowen. A flwyddyn yma, wnaethon nhw wneud her aruthrol, taith seiclo bloddedig ar draws 3 diwrnod yn ymweld â phob man cwrdd tryddiau siwr gar. Dyna i chi dipyn o her gyda ni dweud, oedd y coesau yn tynnu'r diwedd. Mae'n credu bod Fion oedd eitha ddoi computer o fewn y ddwy awr cyntaf. Ond fi a popeth yr iawn yn dweud y diwedd. A flwyddyn honno, dwi'n meddwl, rhwng 2016 a 2017, fe orffennodd Eros Thomas i cyfnod fel Cadeirydd y Sir, a unwaith eto, mae'n cael ei ddiolch Eros am y gwaith i'n dweud. O flynyddoedd, fi oedd yn defnydd sir a chwarae teg fe fydd yn gweithio galed iawn o unwaith. So mae dal yn gwrs yn gyfnodol iawn o fudiad. A mae eisiau nabod pawb sy'n heno, a mae'n gwybod eu henwa nhw a'i hanes nhw, eu teuluoedd nhw a pobl yn perthyn ni a popeth. A ni'n gweud yn ysgrifennu llyfr, bydd yn ddiddorol iawn. 2017, Lysgenhades oedd Gwennan Jones, Dyffryn Tywi. A'n cadeirydd ni eleni, oedd y Lysgenhad, Sioe Ffasiwn. Neuadd Bronwydd, y gyngor yma Neuadd Bronwydd i godi arian i gymdeithas Gyda a thaith i ddirgel i chwarae ar y gêm. Sy'n ymlaen i 2018, Harry Jones yn ddaro. Oedd y Lysgenhades, Lysgenhades y Sir, a Garwel Jones yn Llysgenhadon yn Lysgenhades. Sy'n y Nadolig, ac os ydych chi'n ddigon o her yn sefydlion, fe benderfynwn nhw'n gyflawni'r her 3 Copa Cymru. Fel am arwyrlau, fi dros 40 aelodau yn cymryd rhan yn y ymgyrchu'r her yma, a hoffet Lysgenhades y Llysgenhadon Dwrthrion, diolch i bawb am ein noddiad a chefnogaeth, a codwyd dros 11,000 o bunnoedd yn ystod y blwyddyn yma. A'r arian yna yn mynd i gêm, felly anhygoel, da iawn nhw. A ni'n symud mlaen nawr de i 2020, chi'n dod i fewn. Y Lysgenhades y flwyddyn honno oedd Neuadd Evans o Pen-y-bont a'r Lysgenhad Johan Harris o Lanon. A os yna edrych y dirprion oedd Jasmine Esmerich yn Gadog, Betsan Jones yn Llwni. We'n to? Be di paso i ni? Ne, i trafod yn arall. Am change with the Sorry, right, i fynd nôl i 2019 yn ddrwg dy fi. Neu chi'n dod yn mynd nawr.
2019, sori. Yng Nghanol Thomas Dyffryn Tywi oedd y Lysgenhades, a llongyfriadau mowr i ymharad am bod yn ail ddoi yn sôn. Tipyn o gan politig. Carwyn Jones wedyn yn Llysgenhad. A'r dechreuwr oedd gan John Llendybier, Mared Esill Cenedont, Dan Irfaen Capeliwan a Rhian Hughes Llanymddyfri. A chwarae teg i'r tîm yma, fe buodd yn swyddogion am 2 blynedd achos Covid. So, chwarae teg, fe'n gweithio'n galed iawn am amser hir dros byddiad. Iawn, saff yn ymlaen yn meddwl. 2022, y Lysgenhades oedd Mared Evans o Berwont. A Iwan Harris yn anom yn Llysgenhad. Betsan Lysgenhades, Sioned Bowen, Hannah Richards, Menna a Fiona, Fiona Phillips, o Benevont. Fiona, Phillips, Phillips, Diolch yn fawr iawn i'n ddwy arweinyddiaeth am hyn heddi. Maen nhw'n gwneud o byd yn bennig. Diolch yn fawr iawn i'r nathletu wedi bod yn gweithio trwy'r gefen.
mae'n bod hectic na family voice wedi sefyll i'n ochr a gadael nhw wrthi. Cyn bod ni'n mynd mlaen i tynnu'r raffl, raffl cydd yn blwg gwahanol yma. Mae rhywun bach gyda ni rhoi i'r ddwy arweinyddes am draw yma, sori. Jyst rhywbeth bach i dangos yn gwerthorogiad i nhw am bodloni i arwen yr cynnal yn nhw'n ei gofyn arbennig. Mae'n gwybodaeth gyda ni dros gyda ni hefyd yn rhoi i Eidwen am ei gwaith caled iawn am helpu Betsan i ffeindio'r holl freninysau a ffeindio'r cyn neud yr affl there, os ydw mae'r peder ma wedi droed mewn neu fan hyn. Nhw sydd wedi bod yn wysydd yn drefnu hwn, i ni voice just wedi cael orders a wedi mynd i wneud y ffilm gweithio ni wneud. So maen nhw yn mynd i cynnig peillas o ddiolch yma ni. I ddechrau, hoffwn i ddiolch i Elonwy a Meinir am gyflwyno'r holl dillad yn hawl yma, rydyn ni wir wedi cael ei dyrannu'n sicr. Diolch i Neuadd Bronwydd am adwn i ddefnyddio'r adeilad. Diolch i Gyda am am lenwi'n boniau a diolch i Sara o Grwch Llwynwy am bod yn ffotograffydd y dydd i ni gael cofio'r prynhawn yma. Diolch yn nodwy'r diwrnod a roddwyd drwy roedd raffl a dyrniadau neu roedd ariannol tuag at yn Llysgenhadon. Diolch i Dawogan, Ivy Bush Royal Hotel, Annie Bendod, Dewi Roberts Cigydd, Lan y Rhos, Clawr Rosman, Pethau Olif, Elaine, Golwg, Fab, Genwaith Ellen Bowen, Edita Jane, GG Designs, Cyfreithwyr Morgan Laroche, Scarlett a Nicholas. Diolch. Diolch i bawb sydd wedi bod mor brydlon ac yn barod i ddod â dillad i ni, fel eu bod ni'n galluogi i gynnal y prynhawn yma, ac am eich holl luniau a'r straeon ni wedi clywed yma pnawn yma. Hefyd, ar y nodyn yma, os mae'r ffroc chi yma neu siwt, a byddwch chi'n hapus i ddod i gasglu ar y diwedd, bydda hwnna'n ffantastig. Ac hefyd, diolch i'r holl ffodelau am arddangos y dillad. Gan i hefyd diolch i holl swyddogion y sir a staff y swyddfa am y holl gymorth ni wedi gael yn trefnu'r prynhawn yma. A gan i fel Llysgenhadon hefyd diolch i Betsan sydd wedi bod gyda ni heddi, ond bydda heddi heb fod yn bosib heb help Betsan o'r trefnu. Ond mae diolch hynna'n mynd i chi fel gynulleidfa sydd wedi gwneud topyn a bod gyda ni heddi, a ni wir yn gobeithio bod chi hefyd wedi mwynhau gymaint a beth i ni wedi. So diolch am ddod. Iawn, diolch yn fawr, a diolch i'r peder ma fyd yn bod lot o help. Mae wedi bod yn blwyddyn eitha challenging yn gweud lleia, a Betsan y fyd, maen nhw wedi bod yn arbennig o dda delio gyda popeth dros y blwyddyn, a cwblwch i chi am beth sy'n ôl y blwyddyn nawr. So, ni'n gwneud yr pwysyn exciting nawr o'r raffl yma. Fi'n geso bod chi wedi rhoi eich envelopes mewn nawr, os nad ych chi, yn tŵle. Grammar of statistics fi'n mynd nawr, o'n i'n gwneud tynnu'r raffl.